Reit am gyntaf sgynna i o'r gist, oedd yn rhy fawr i'r gist, ond didgeridoo yw e. Wedi dod yn reiddiol ar Awstralia, ac y ffordd maen nhw'n creu'r pethau anhygoel yma ydy, maen nhw'n disgwyl i'r pryfaid neu'r termite i fita fe, a maen nhw'n creu'r cylinder hir yma. A wedyn mae'r alchemists pren yma yn ei polish o fe, a wedyn rhoi cwyr y wenynnen ar ei dopo fel rhan i'r ceg. Dydy o ddim yr hawdd a just chwythu fe lawr fel rhyw cylinder garbod. Mae rhaid chi ddysgu rhyw dechneg anadlu newydd, circular breathing ydy o. Mwyn datblygu'r techneg yma, maen nhw'n dweud bod ti'n gorau llenwyd y geg efo dŵr. A tra ti'n porio fe allan, ti'n gorau anadlu fewn. Peri ydy boddi. Nesaf, mêl fy mam. Wel, beth sy'n arbennig am y mêl yma ydy, mae wedi cael ei greu gan y wenynnen. Mae wedi dod o ardd cefn fy rhieni. Maen nhw'n creu'r mêl ei hun. Maen nhw yn troi fe mewn i sebon, cream ar gyfer y gwyneb. Cynwylla hefyd, wrth gwrs, cwyr yn ddefnyddiol iawn. Do'n i'm yn siŵr os o'n i'n keen iawn ar y mêl cynta, ond dwi wedi bod yn agor y pots yma yn blasu nhw, a maen nhw wedi gwella anwyd, llenwi bol, da i'r ddeiet. Ond hefyd maen nhw'n dda ti'n smirio ar y croen pan ti'n llosgi. Anhygoel, mae'n gry. Dwi'm yn gwybod pa flodau mewn wedi dod o, ond mae'n wych. Y trydydd eitem, yr OP1 gan Teenage Engineering. Hen synthesizer newydd ydy o, a mae'n bwysig iawn i beth dwi'n neud, achos mae'n rhoi cyfle i fi greu ar y pryd, a wedyn i berfformio fo ar y pryd. Dwi'n neud yn aml, dwi'n defnyddio fo i pob gig erbyn hyn. Teclyn newydd sydd wastad yn newid yn union fel fysa y cyfrifiadur yn cael update hefyd. Felly, teclyn gwych iawn. Eitem sy'n agos iawn at yng Nghalon. Dyma yw'r album cyntaf, fues i'n rhan ohono fo. Album gan Seindorf, fues i ymuno gyda hen ffrind erbyn hyn, Brathrylyth Geraint Ffrancon. Be nathon ni oedd creu album i adlewyrchu'r teimladau yma at yr ardal o'n i'n byw. Mae yna drac amdan y menau, mae yna drac amdan Fach Wen, amdan y llun o Bethesda, o Lanrug ac o Gerlan. Felly mae pob dim yn cael ei roed ar yr album yna. Dwi'n cofio gwneud o, dwi'n cofio gwneud y sesiwn, dwi'n cofio recordio gyda meicroffon ar ben y cnicht. Dyma 2 foed, o ddim efo llawer brofiad yn gwneud cerddoriaeth ond fel yma. Felly, sut da ni'n mynd i drio cyfleo ar record DIY beth bynnag. Does dim lot o bobl wedi clywed e, does ddim wedi prynu fe, ond gafon ni chydig o anwybyddiaeth amdano fo, dwi'n meddwl. Eitem olaf, llawer iawn rhy fawr i'r gist, felly dwi wedi torri rheolau eto. Awn ni i weld yr eitem olaf. Fy hoff golygfa llyn padarn o bont Fach Wen. Dwi'n cofio chwarae ar ochr y llyn pan o'n i'n blentyn. Dwi'n cofio o fy rhieni efo mrawd i. A'r diwrnod anhygoel fedrwch chi weld golygfa falle 5 milltir. Dwi'n yn berffaith heddiw. Mae'r cymylau wedi dod fewn a mae dal yn edrych yn syfrdanol dda. Mae hwn wedi ysbrydoli lot o caneuon dwi wedi gwneud a ysgrifennu amdano.